Nè'. Iyâ, bâ' ongghu bi' Allah, tarètan. Dâpa' ka bungkona tèngghu lakè', Bu. Mè' lakè'. Lakè'. Nè'. Ana' orèng sè mator èkalèburi Allah. Masya Allah. Abit ta' abit matè ana'na, tarètan. Ana'na matè. Ngoca' sè binè', "Ka', acabis ka Syekh Abdul Qadir Jailani mator, ana'na matè, kowa." Mangkat tarètan acabis. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Bâ'na, Cong?" "Èngghi." "Bârâs?" "Bârâs, mon abdhina sè kèng ana' matè." "Sè kemma?" "Sè dhi' bâri'." "Matè?" "Enjâ' ta' matè. Odi' kèng matan kakè ghellâ' roro." "Bhunten, jhâ' abdhina sè roro pèn sè mangkat." "Odi', odi' rowa. Kèng matan kakè ghellâ' roro ngabâs, ro." Molè, molè, molè ongghu, tarètan. Dhing la molè orèng ngabbher, Syekh Abdul Qadir Jailani itu. Ngabbher. Sret. Anapa mè' ngabbher? Nabâng malaèkat maot sè nyabut erroh karowa. Ètabâng bi' Syekh Abdul, sret. Kapan ècapo', èsellor è adâ'na. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Sèra can malaèkat? Sèra sampèyan?" "Dhân kaulâ Abdul Qadir Jailani." "Ponapa parlo?" "Kalangkong, erroh sè ècabut ghi' bhuru ron na'-kana' pabâli, pabâli." Napa ca'èpon malaèkat? "Ghulâ sè nyabut kèng èparènta Allah." Ajâwâb Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ghulâ sè nabâng sampèyan kèng èpakon Allah. Mon ta' èpakon Allah, ta' nabâng. Pakalowar, pakalowar roh." Ta' èbâghi, tarètan. Akèkè Syekh Abdul Qadir Jailani. Bân malaèkat akèkè. Akhèrra kennèng roh, èpabâli. Odi' polè, tarètan. Nè, orèng sè èkalèburi Allah. Kèng mon sampèyan jhâ' nèndhâ, Pak. Mon sampèyan nèndhâ ngantol bân sè kosèn, ya. Alhamdulillah. Ayo, bâdâ ulama kok. Ulama iyâ bom, tarètan, bi' Bâlândhâ lambâ'. Ya, modi nèka, tarètan. Ulama dâlem apa sènterna iyâ bom bi' Bâlândhâ. Kapan iyâ bom, kapan dâpa' ulama nèka adhâbu, "Samangka, Cong, samangka, Cong, samangka." Adhâbu ka santrè, "Abbhu nyamaè samangka." "Samangka, Cong." Aobâ ka samangka ongghu, tarètan. Èngallaghi todi' bi' santrè, dhing sè bâ' mèra èkakan, Pak. Abbhu èkakan. Bânnè ghâjâ rè, Pak. Nè, orèng sè èkalèburi Allah. Mon sampèyan jhâ' sampè' ka bom. Hah, bâdâ mercon nè kènè' tap-karatap karo. Bâdhi pèrèng, pas obbhâr, karatap, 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 bâgi kanan. "Kacang, Cong, kacang." "Iyâ, kakan." Mon ta' mantol mangkè sè kosè. Èngghi, Pak, èngghi. Nah, ini ridhallah fi ridhal walidain. Ridhona Allah tergantung dâ' ka ridhona orèng seppo. Masya Allah. Kan mèla tarètan, sapora. Mon orèng ghulâ ajunan rèng Ghumor bânnè, rèng Tambun Raja. Entara ka Malaysia, la ta' èbâghi bi' rèng seppo. Jhâ' maksa, Pak. Jhâ' maksa, Pak. Jhâ' maksa, Pak. Mon kèng maksa, cabisin kabbhi emma' kaè, aro, cabisin. Pèng ta' èbarokana. Terro ghilir emma' kaè kabbhi. Mon ghi' korang, ka compo', wa aèng terro jeddhing abi', wa. Ta' bisa, Pak, ta' bisa. Mon la ampon ta' ollè ridhona rèng seppo ka'dinto. Mangkana ghulâ sampèyan sènga' jhâ' langka ka orèng seppo. Sènga', sènga'. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan luar biasa rèng seppo ka'dinto, tarètan. Mangkana ontong kaulâ ajunan sè ghi' andi' rèng seppo ka'dinto. Masya Allah. Amin, Allahumma. Sampèyan sè andi' rèng seppo lakè', rèng seppo binè', sami ka'dinto, Pak, sami, Pak. Mangkana ghulâ sampèyan sènga', jhâ' sampè', wah, ro-nyoro. Kè Bagir lambâ' adhâbu, tarètan. Kè Bagir Banyuanyar ka'dinto ahli pangajiân, mèyos ka Pangroman, ka Karanganyar. Nèka dhâbuna èbhu kowa, tello' orèng jhâ' ro-soro. Ah, jhâ' kabhuru ngadhâghâng, èkowa. Tello' orèng nèka, Pak. Tello' orèng jhâ' kabhuru ngadhâghâng. Mon èkabhuru ngadhâghâng, ta' kèra bulu jhâ' kowa. Ana' polana cangkolang. Pasèra? Sè partama, rèng towa, jhâ' kabhuru ngadhâghâng. Nomer duwâ', ghuru, jhâ' kabhuru ngadhâghâng. Nomer tello', pasèra? Habib, jhâ' kabhuru ngadhâghâng. Karna mon èpanèka kabhuru ngadhâghâng, pastè ana' ka'dinto pastè cangkolang. Kaulâ ajunan abhuru ngadhâghâng bân rèng towa. Dhâghâng bhâko. Mon orèng sè aso' bânnya', tarètan, makè rèng towana soro nèmbhâng. Èngghi. Sampèyan toju' è korsè nolès. Napa, Ojhân? "Pak, tèmbhângaghi ghâllu, Pak. Tèmbhângaghi ghâllu, Pak." Emma'na soro nèmbhâng. Ini. Duwâ', ghuru. Ghuru, jhâ' kabhuru ngadhâghâng. Mon ghuru kabhuru ngadhâghâng, makè ghuruna, makè ma' kaèna soro nèmbhâng. Kalangkong makè tèmbhângaghi. Ma' kaèna ro soro nèmbhâng. Innalillahi wa inna ilaihi, ta' bisa pon èto. Mangkana ghulâ sabbhân para' nè, Pak, para'. Ta' loppa ghulâ. Bâdâ Homastas. Buku Homastas ya, Sa. Dhâbu kèyaè itu ghulâ. Langsung kèyaè adhâbu. Untuk sè alako, santrè Dawata itu 70% hasil lah. 70% ka lembaga, ya, orèng sè alako, ka santrè, 70% ka sè andi' pèssè. Ghulâ bâkto ghâpanèka parappa'na andi' pèssè, nyoro Mas Tu, la nyoro adâ' kan. Mangkat ka Dawata, ngaterraghi pèssè, kaangghuy acampo bân Homastas ka'dinto. Kaangghuy ghuru. Subhanallah, alhamdulillah, èpaènga' dhâbuna Kè Bagir. Apa? Kè Bagir lambâ' adhâbu dâ' iyâ. Oh, pas burung dâteng, burung. Anapa? Iyâ, tako' sakènto, ta'? Masya Allah. Dhâddhi, ghulâ ngastètè bân panjhennengngan, torè. Sè ahli ro-nyoro, torè, torè bâca, bâca ka'dinto, bâca, bâca. Jhâ' ros-terrossaghi, Pak. Lah, kecuali, lho, sampèyan andi' sapè, èjhuwâlâ bi' sampèyan, kadhâng embu' kan ta' maghi, kan? Ta' èghi, Pak. Rèng towa ta' maghi. Ana' mator, ghulâ ajunan mator, "Bu', sapèna engko' kemmès èjhuwâlâ, Bu'." "Bu, Bu, mè' èjhuwâlâ, Cong?" "Kèyaè moro ghellâ'. Mon tang sapè pas èngaraghi bân ta' bhâghus. Nolaè ka engko', bâ'na èparèpot bi' engko'." "Dhu, dhu, la, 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 Cong, la, Cong. Bânnè engko' kèng èsoro bâ'na. Mon la rèya èjhuwâl, apa engko' èkalakowa? Engko' ta' andi' lako, pasan, Cong. Ganggu. Dhu, kellar paharawat tanèyan malolo, Cong." "La, la, la, la." "Enjâ', enjâ', Bu', èjhuwâlâ." "La, la, la. Engko' dhi' ta' ridho mon èjhuwâl." "Yâ, mon la sanèka ampon, jhâ' jhuwâl, jhâ' jhuwâl, jhâ' jhuwâl." Kèng dhingghâl, jhâ' ro-soro, Pak. Pella ta' ngarè' dhingghâl binèna sampèyan pangarè' sanèka, lho. Kèng samangkèn bânnè sanèka, Pak. Mon rèng towana ta' ngarè', Pak, èghighiri bi' ana'. Ta' èghi, Pak, èghi? Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngatorè ghulâ ajunan, lebbi-lebbi Kholil, sènga' Lil. Bân pabellâs, pato'at ka rèng seppo mattowa. Padâ. Rèng seppo bân rèng seppo mattowa nè persis, tarètan. Rèng seppo mattowa kènto mahram ta'bid. Napa mahram ta'bid? Mahram salanjhângnga. Sanèka lho, makè apèsa'a mon bân mattowa, pagghun tadâ' pèsana, tarètan. Pagghun mahram sampè' ka akhèrat. Sè apèsa kan pon apèsa bân binè, Pak. Mon bân mattowa tadâ' pèsana, maka mon apèsa, èntarè mattowana, tarètan. Ènta jhâ' ta' pèsa mon bân mattowa. Tèkala sabulân sakalèyan, jhâ' 2 bulân sakalèyan, lè-ollèyaghi, to. Tèka'an apa sè pentèng mabhunga, kan, ka rèng seppo. Èngghi, èngghi. Ana' mattowa rèng towa, kan, sampè' ka akhèrat. Alhamdulillah. Dâ' bhidhâna. Emma' embu' dhibi', mattowa lakè', mattowa binè', persis bân rèng towa dhibi' kènto. Mangkana sè jhâ' langka, Lil. Sè lo. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhân sabbhân karo, tarètan. Mon manangis, binèna nangis è dâlem kamar, jhâ' pangèdhing ka rèng towa. Rèng towa la ta' korang sossa, nèka kabbhi nyèwa kabbhi, tarètan. Arè Lil nyèwa kabbhi, tatarop nyèwa, korsè nyèwa, sound system nyèwa. Ta' èngghi, èngghi? Nyèwa kabbhi nèka. Pèkkèr, cèka'è pèkkèran nèka, tarètan. Mon parlo bânnya' otangnga rèya, tarètan. Ta' èngghi, Pak, èngghi? Mangkana mon bhâr-bhâreng sossa è kamar, binèna nangis, jhâ' pangèdhing, tambân bhântal colon. Malè ta' ngèdhing sowara rowa. Iyâ, mon lagghu adus, ghi' lagghu ro tes-ketessaghi adâ'na mattowa. Mattowa ngoca', "Hah, ècapo' ngara'è ko'." Alhamdulillah. Lha, kan nèka sè kaparlo. Ta' èngghi, Pak, èngghi? Mangkana sènga' jhâ' sampè' marotan orèng, oh, subhanallah, Nabiyullah Ibrahim, Nabiyullah Ibrahim, tarètan. Andi' pottra Nabi Ismail. Nabi Ibrahim nèka bâdâ neng India, wa. Nabi Ismail alongghu è Messer. Nèka Nabi Ismail dhing arajhi, ta' mator ghâllu ka abana, tarètan. La pas anapa? Tako' masossa rèng seppo, ca'èpon. Nèka lambâ', tarètan, lambâ', tarètan. Ta' èngghi, Pak, èngghi? Tako' masossa rèng seppo. Arajhi sè nèka, wa. Lha, Nabi Ismail nèka arajhi, abit-abit Nabi Ibrahim kènto silaturahmi, entar ka pottrana ka Nabi Ismail sè bâdâ è Messer. Dâpa' ka Messer kènto èsarè, Pak. La mattowa nyaman ta' onèng ka alamatta. Sarè-sarè atanya ka orèng, "Ka'imma compo'na Ismail, Pak?" "Ismail sèra, Pak?" "Ismail Ibrahim." "Oh, ka'dissa', Pak?" "Bâdâ ka'dissa'." Duduwaghi bi' orèng. Èntarè, Pak. Namoy. Dâpa' dâ' ka'dissa', ngolok salam, "Assalamualaikum." Ternyata sè kalowar kènto nyai, manto. Manto sè nèka, rajina Nabi Ismail. "Alaikumussalam warahmatullah. Sèra, Pa'?" "Dhân kaulâ." "Dhân kaulâ sèra?" Terro nya'-tanya'a. "Napa, ghi?" "Lerres, bhender." Ka'ènto compo'na Ismail. "Oh, èngghi, Pa'. Lerres. Sampèyan sèra?" "Kaulâ binèna, Pa'." "Oh, bâdâ Ismail?" "Sobung, Pa'. La du arè mèyos ta' rabu." "Longghu, Pa', longghu, Pa'." "Èngghi. Bân kaulâ mon bisa ngantosa." "Saè, Pa', saè." Alongghu tarètan ngantos molaè rè'-narè' tarètan sampè' lem-malem. Tadâ' bhârâng kalowar, Pa'. Tadâ' ètè, tadâ' bhiddhâng, tadâ' susu, tadâ' aèng potè bâlâkkanan, Pa'. Sampè' lem-malem, tarètan. Ta' èdhâ'âri, Pa'. Ta' nemmo dhâ'ârân, tarètan. Bukan para' sara ghâllu, rè, Pa'. Jhâ' molaè rè'-narè' sampè' lem-malem ta' nemmo pa-apa. Mon è ghumor, mon sampè' satengnga arè kan nabuy makè maroghi. Ta' ghi, ronto makè maroghi. Nèka saarè ta' nemmo napa, tarètan. Akhèrra amit Nabi Ibrahim. "Kaulâ ta' ngantosa, kaulâ molèya." "Bu ta' ngantosa, Pa'?" "Bhunten. Kaulâ kabhuru polana. Coma kaulâ sen-messennaghi kabâlâ ka Ismail." "Napa, Pa'?" "Kontrol lalabângnga ghântè'è. Kontrol lalabângnga ghântè'è." Sè can nyaè, apa kontrol, yâ? Ta' ngartè, tarètan. Palèman. Saampon palèman, rabu dhing abit Nabi Ismail. Kolom è dâlem. Nah, la biyasa kaulâ bân sampèyan mon teng jhâlânan kan kolom ta' iyâ. Kolom, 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 pas aparèng onèng sè nyaè, "Mas, ri'-bâri'in bâdâ tamoy dâ' ka'ènto. Orèng ghântheng, lanjhâng rajâ, kèng la seppo, Mas. Cèpon parlo ka panjhennengngan." Sè la can, Lè'. Korang parèksa, ta' sempat atanya nyamana jhân kaulâ. Coma cèpon andi' parlo ka panjhennengngan. Èantos ka'ènto sampè' saarè. Dhi-budhina ta' bettah palèman, Mas. Palèman, èngghi. Sèra ghi, korang parèksa. Ta' san-mesan dhâbu. Bâdâ, Mas, pokon padâpa' ka sama. Napa? Kabâlâ ka Ismail, kontrol lalabângnga èpakon ghântè'è. Ghântè'è. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Langsung. "Bâh, napa, Mas?" "Lè', abah bulâ rabu dâ' ghunto. Ibrahim rabu." "Bâh, abana sampèyan?" "Èngghi." "Napa sè èangka'aghi?" "Bhunten, ta' ngangka'è napa." "Susu?" "Bhunten." "Tè?" "Bhunten." "Kopi?" "Enten." "Adhâ'âri napa?" "Bhunten, ta' adhâ'âri." "Innalillah. Ghân nonto bi' bulâ dhika ètellak." Tellak, Pa', langsung. Nè, Pa'. Dhâri ta'at ka rèng seppo nèka, tarètan. Sèra sè ta' senneng ka binè, Pa'. Lagi pagi. Tapè mon kabâdâ'ân sanèka, Pa', para' cerrè' aghâllu rè ghi apa, to? Jhâ' satengnga saarè ta' nemmo pa-apa, Pa'. Lagi pagi. Ma' polè orèng sama kita tangghâ mon sampè' saarè. Kennyang, ta' ghi, Pa', ghi? Alhamdulillah. Tellak sè ngabit araji polè è Messer kèya, Pa'. Totok lekkas, abit namoy polè Nabi Ibrahim. Sarè-sarè teppa', "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalowar rèng binè'. "Sèra, Pa'?" "Kaulâ." "Ponapa, Pa'?" "Lerres ka'ènto compo'na Ismail." "Èngghi, Pa', lerres. Sampèyan pasèra?" "Kaulâ binèna, Pa'." "Oh, sampèyan parlo ka Ismail, Pa'?" "Èngghi, saè, Pa', antos." "Ka'imma Ismail?" "Abit ampon mèyos ta' rabu, Pa'." "Saè antos." Èantos, tarètan. Buh, nèka athok-kèthok, Pa'. Tè, aèng potè, susu, bhiddhâng, wah, nèka, tarètan. Sampè' kalowar bân dhing-ghuring, Pa'. Dhing-ghuring ghedhâng rammè, tarètan. Alhamdulillah. Mas akhèrra sampè' nyambelliyaghi ajâm, Pa'. Èdhâ'ârin, marè, salem-malemma èantos ta' rabu, amit. Kaulâ molèya jhâghâl, kaulâ ta' ngantosa. Ta' ngantosa, Pa', ampon, sakalangkong èngghi rèng-parèngnga, kaulâ ta' ngantosa molèya polana kabhuru. Coma kaulâ sen-messennaghi, kabâlâ ka Ismail, kontrol lalabângnga jhâ' tè'-ghântè'. Alhamdulillah. Sè nyaè padâ ta' ngartè, apa kontrol labâng rèya? Sampè' akhèrra rabu, tarètan, kolom sareng nyaè. Aparèng onèng akhèrra, Mas, bâdâ tamoy ri'-bâri'na dâ' kènto, orèngnga ghântheng lanjhâng rajâ, kèng la bâk seppo. Terros, Lè', ghi namoy dâ' kènto ngantosa panjhennengngan pangarana. Kèng ta' sampè' ngantos abit dhimèn ca'èpon. Coma bâdâ sen-pessen èpakon padâpa' ka panjhennengngan, Mas. Napa dhâbuna? Kabâlâ ka Ismail, kontrol lalabângnga jhâ' tè'-ghântè'. Langsung, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Napa, Mas? Rèng seppo bulâ, Lè', dâri India, Ibrahim rabu. Bâh, rèng seppona sampèyan? Èngghi. Berarti mattowa ghulâ? Èngghi. Duh, mè' ta' ètemmo jhâ' mattowa. Jhâ' onnon ta' rèng nyambelliyaghi embi'. Èkowa. Alhamdulillah. Mangkana ghulâ sampèyan sènga'. Pas akhèrra, tarètan, Nabi Ibrahim kènto marèksanè ka Nabi Ismail. "Ismail, engko' terro nya-tanya'a ka bâ'na." Nèka, Pak, ngabâlâ bhâghus, tarètan. Sè jhubâ' ta' èkabâlâ, Pak. "Ismail, engko' terro atanya ka bâ'na." "Ponapa, Pak?" "Dâ' remma ekonomina bâ'na bân binèna satèya?" Langsung, Pak, ajâwâb, "Alhamdulillah, Pak, dhân kaulâ bân arè ngakan dhâghing, bân arè ngènom susu." Padahal saarè adhâ'âr, saarè ta' adhâ'âr Nabi Ismail. Tapè mator, mator kalabân gembira, "Alhamdulillah, Pak, dhân kaulâ bân arè ngakan dhâghing, bân arè ngènom susu." Langsung Nabi Ibrahim adu'a ka Allah, "Allahumma barakallahu fil lahmi wal laban." Ya Allah, paberkataghi dhâghing bân susu. Karna dhâghing kakanna ana' dhân kaulâ, susu ènomna ana' dhân kaulâ. Alhamdulillah, sampè' mangkèn dhâghing nèka barokah, Pak. Sapè, ajâm, embi', èbuwân sè bellè bân arè, mè' pagghun bânnya'. Ah, nèka du'ana Nabi Ibrahim. Sampè' mangkèn poto-potona molja kabbhi, sabâb orèng sè ta' nyakè'è ka orèng seppo. Alhamdulillah. Hadirin, saka'ènto, Pak, bhâng-sombhâng mandhârân bânnya'a manfaatta bân barokana. Mon bhendher, ka'ènto mornè paparèngnga Allah, mon sala, mornè dhâri budhuna atè kaulâ dhibi' bân kotorra atè dhân kaulâ dhibi'. Nyo'on du'ana ghi, Pak, ghi, mandhârân dhâddhi kajhudhu kasampornaan dhunnya akhèrat mantan duwâ' ka'ènto. Amin, Allahumma. Saka'ènto, Pak. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat, wa taqdi lana biha min jamil hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa asygilidh dhalimina bidh dhalimin wa akhrijna min bainihim salimina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamidu ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Rahimu ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'asiyatika wa bi fadlika amman siwak. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma barik lahuma fi umrihima, wa barik lahuma fi ilmihima, wa barik lahuma fi rizqihima, warzuqhuma auladan sholihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana wa taqabbal du'aana wa bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.